ကိုမစခရကိုခလရှေချူချူကလေး assembly session ဘူကိုချိုဟီအရေကိုချိုဒနောအမီမူကိုချိုဟီအချီတဲ့ Ijo assembly session ko buhi India parliamentary democracy le chithu ka tai ko zagali de do mu mu cho le do CLP lojo o ibobi no pewe ko samai hele meno khubu shu ka prale hino omai kali hi ijulo de ka ko so chele hi sabu khede Chokro kais no matap thole ilobiwe ijoko kaisa da ma hino probile. Chithu kali ko Manipur assembly session ko bulehi hunda kali leno Congress MLA mahino amimu ko hi jithu pungu ko te pupio to arika prathe hino amimu ko hi achire 12 Manipur Legislative Assembly le avu padde amimu ko chothe hi speaker no chithisa ijo chithu hunda chakalu pha hi no amimu thwe house le member mai choro kathi mumu ko cho thi house le lojono avu padde ko cho business advisory committee thuka hamaka ko se hi phramos be speaker no moddo chi ku ju ko modzi hi chief minister no moddo chi hi khana krokha ko sni hi no fo ijo ko ko tule no ko hele hi no thigu moddo hi ku ju ju be okrope Chandrayaan 3 machiso khe ko lova hina house no asaji hi pe e mission le ISRO umulehi scientist N Raghu Singh hia pe ko shubie kalipe no chief minister no report for pharmacy ko mo zihino idapo lojo e MLA O Ibobi, K Ranjit, O Suraj Kumar, K Megachandra, A T Lokeshwar kromheno assembly session hi majaji vel so hoke molishile sowedo ano today ami mugo hi Manipur chukulo ledi jo hi lomoido for pharmacy inapo umuno agenda piku hi puthopi mode hi MLA meno MLA me kalije amoz sopru so khode e pule hi ni program so de do moduwe speaker Th Satya Brata Singh no inapo MLA me no krobulo do pe obwa pule no so ko ho ko so de chief minister N Biren no pejas ichocho ko he ko buhi committee hi so thuye to e pule khroma hino obo hi so thude e hi rule krekalia shaka he khule hino ko protu dile do pe mani pe inapo umule MLA mahino arre soko ko chodono chichu hunda chaka lua he phechoko pha hino house le speaker no amimu ko chohi he pheshia ko soko cheude hunda chaka lua he phere padde pha hino assembly session amimu ko chohi butho ikre he va butho ko chole hi inapo MLA ma pungo hi CLP lojo o ibobino chithesa arri ko chohi so hido hino speaker no amimu ko chohi solo shire do amimu ko chohi chilupe ma ko cheude Chichukali assembly session buleti cho hi state cabinet no role krokamaka pungo ni hino ko prolo e role krokamaka choro ni hino business advisory committee da no amimu ko cho hi so chichukali amimu ko cho lihi adede ko prole di cho hia ko projolo uje this pro Manipur Legislative Assembly le secretary no okko hi pra mosbi cho phai assembly session butho ko modzi hino kuki zo MLA mai chair holi hino omai chorono ami mu ko chol hi volo ko ro okeji mo ko chu lar hia mo vobie MLA mai kali hi li folote e hile hina hino uji this pro speaker no for pramos jo phai to baby speaker no leave application lar hi pro for pra pi moi sipile hino uji this pro member mai kali no house le okro phago volo modi lili fobu hi masade do votawe sudono kuki zo MLA pile hi ade vole di jo sma hi Manipur Legislative Assembly no ko pro ko chona no tati le ro pewe MPCC President K Megachandra no pejos assembly session hi machiso solo mode hi ichojo sarkar no Manipur ko he hi phra ko phroni mode ISTV News tamaheke assembly session buko thi MPCC le President K Megachandra no pejos Manipur ko he hi inapo umuno phra ko phrole shero mare hino kuwe Congress umuno Manipur ko he hi phra pio to khogojo soy sobwa agenda le hi Manipur ko heba hino phra ko phrokoro hi lomode. Jithio ko hehi bo pra ko proni mode do bewe. As per rule of the procedure and the conduct of the business, adusu assembly saman tawbada nga aga kaudre. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ session ꯇꯧꯁꯤ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ piece and harmony and territorial integrity protect ꯇꯧꯅꯅꯕ, administrative protect ꯇꯧꯅꯅꯕ, financial administration protect ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ, ꯃꯨꯞ ꯇꯧꯏ, ꯁꯦꯟꯁꯔ ꯃꯨꯞ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯔꯤꯖꯣꯂꯨꯁꯟ ꯃꯨꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ MLA ꯃꯉꯥꯅ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯔꯨꯂꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ piece and harmony, ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯦ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯖꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯒꯦꯕꯨ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ, ꯁꯥꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯕꯤꯖꯦꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯥ 4 ꯁꯨꯔꯕꯐꯥꯎꯇ ꯉꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤꯁꯦ ꯑꯥꯒꯁ ꯍꯥꯎꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯁꯦ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ Kalibadano Manipur Legislative Assembly session amimbu buthogo modzi hino BJP MLA maino Chief Minister Secretariat he hino idu amimu ko chohia soy amimu ko choli hi BJP MLA mahino Manipur le ko hewa hino ko phrai amimu ko chohi mala mala maji ule kri ko chodi hino machiso amimu lo mode ero pewe. Ijo Assembly session amimu ko chohi democracy sotha ko chokali do CLP lojo o ibobino chakhawe e ijo chithu hi Indian parliamentary democracy le chithu ka tai ko zakali de do mu mo chotile de chohi okoma he ki Congress Bhavan BT Road he hino pe mane pe. 12 Manipur Legislative Assembly thuka hamaka ko sa amimu ko chohi constitution uji mode do Congress Bhavan he hino MPCC President K Mega Chandranopu sahra ka hino hrabe. CLP lojo u ibobino pepuchasa Congress umuno motsaso political party chia akwa state le ko he ko budu hino sarkar yeno assembly amimu ko chohi soro molue sipili hino mosono special assembly session bupio ro khogo chohia soy seva bumataya sarkar chilule hino amimu ko chohia somote ijo assembly session hi kathemai dono moddo ko cho profra ko ju a BAC report mosu cho hino chuabade. Congress MLA mahino house business hi kuchio ichocho ko he ko buhi profra ko propio ro kho assembly le hino uchi fudu kolo kali sole shero kho ko cho hi soy seva khomata achithe umuno inapo MLA chi hi fubode hidu hino inapo MLA maino assembly le hino save democracy to placard for balo kheta ko cho hi sothude. Prime Minister Narendra Modi no India nyu sohi democracy nyu soka jika kheka le to acha khabwe ana Manipur le BJP achithe sarkar no democracy uju sophu so kho re ro pewe. Assembly da tawjari ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ interest, ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯒꯤ interest ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯅꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ, ꯃꯣꯏꯒꯤ constitutional crisis ꯂꯩꯇꯅꯕ ꯑꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯁꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯆꯪꯒꯤ ꯆꯪꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯇꯧꯕ꯫ Those leave application already been granted or not, but formally in our previous time it should have to be, if they wanted to take leave today, speaker should have to be announced on the floor of the house. Speaker cannot grant this type of leave, only house can grant those leave. Those things are not mentioned today, whether they have granted or not. We thought that at his own capacity of the speaker cannot grant. Suknu Assembly Constituency le MLA K Ranjit no okoma heki pechos moso yeno BJP sarkar hi luchuchu ko cho hi sosho ro pewe. Assembly session le hino uchu ko progolo hi uchucho ko he ko buhi ko produlo ko he hi so muthulo mo loida umuno mo choboy ana hi sobi mode. Assembly session book modzi hino chithu kali rea house le phra ko phro ko ruhi mosupiwe ana Congress MLA me kali kutua business list le hi ni moy ijo house le hino MLA Lokeshor no kopupra list hi ni loi ro pewe e MLA no pechos hive ko chowo hi sarkar no. kota kotsa obo hi so bude hi du hino sarkar yin hi luchuchu ko cho hi so bishori cho hi pewe ko samai MLA mai chia no leave ko lo oko hi speaker no fo pram bimoy e ko samai MLA mai chia pile hino speaker no ade so le sa hi mosono ko lai dile MLA Ranjit no pechos ko he ko bu ubule hi ko buma hino sarkar bu hi khushua bwe ana olle hin no bimore de cho hi pewe ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯝ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯃꯤꯟ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯝꯖꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯄꯤꯅꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯕꯪꯀꯔꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯛꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ Ko samai hino ijohia o hele hi ma pra ko hi sode Moirang Police Station khilikubu Naran Sina Maning Odo khalile hi ko samai hele mai hino khubu ka ji no phulo ma pra ko hi sode hi le hino omai khali hi ijulo te e pu fu hi ko sochi le hi sabu khe hi thoi ijukulu omai na hi Naran Sina le salam tomba je ona photo mufu shecha chau praku salam joting koido samakrilo de ubulevu ISTV journalist Gaineshwar no peku chakreleshe ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯂꯥꯝ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯂꯥꯝ ꯖꯣꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯀꯦꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯄꯤꯉꯩꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯝꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯕꯪꯀꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯛ ꯔꯦꯖꯤꯃꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯛꯄꯥꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯖꯣꯔ ꯑꯪꯀꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯞꯄꯛꯑꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯃꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯂꯧꯈꯠꯇꯅ ꯂꯩ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯉꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯛꯊꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯒ ꯃꯥ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯄꯨꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯇꯔ 50ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯎꯔꯦ ꯑꯗ ꯑꯩ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯤꯞꯅ ꯍꯤꯞꯅ ꯉꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯔꯨꯅ ꯃꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯏꯝꯕꯨꯁꯅꯦ ꯁꯤ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯃꯣꯏ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯔꯨꯁꯦ ꯃꯥ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯔꯥꯀꯦꯁꯇ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯣꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯕꯨ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩ Ijukulo salam jotin hi kotho Raj Medicity he hino sabu kosokola bwe umai kali James Dicho na hino ko sochile volo pages Central Force hini le hino ko samai hele ma hino achi mo ma pra ko so bu se e rusomeno nyu ko cho hi kale kwa so mo odo bu pa jili hi odo de tholo ma bu de ro pono pem pu pu ye ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯩ ꯂꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯇꯅ ꯄꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯞꯄꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ ꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯡ 6 6:30 ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀꯨꯔꯤꯇꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯐꯪꯖꯗꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯗ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯈꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Naran saina inyule lotta mai kali shu de ro okosa ko lote hi inyule ko kha ko khumai no akwa ko shu ko cho hi so thu de. Hiva ko shu ko chole hino inu le ko khumai kali ji khe ke shu shu ijulo te ri cho hi pe puwe iju ko lo umai na hi shija hospital he hino sabu ko lai bwe. Freedom fighter haipu jadonang kathi chithu hi ijo mumu mo chowe pui hi sharhameno chade thaude haipau jadonang memorial park kaisampat lehi umai pa jenovulo propa marika pi sope state le ko he ko bodono tagodu mu pui pui ve chithu kar hi somai shulo mo ja bua umai pa jenovulo itsa mokhro hi propa no marika pi sope. Hills Area Committee le Chairman Dipu Gangmai, BJP Manipur Pradesh le President A. Sharda, Advisor Icham N. Rajendro A. State Level Haipu Jadonong Date Anniversary Committee le Office Bearers mahino volo opropa marika pihi sopie. Chairman D. Gangmai no pechos kaisampat le Haipau Jadonong Krudehi Ukrujio e no no feidono ulekashi umay kaliticho amashikalikwa. Hiji ubu hi majahino hropi hito umaka taipana volo itsa mokrona hi sopia edimako hi shrabu moleshe. Ubu hi soma jipu e sokutu ikripu lo moleshe dicho hi apuno pepuwe. Lebaki damak mapunsi kathokpa ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ respect ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ when we look back in the history ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡ who has contributed to the freedom struggle ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯅꯔ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ future course of ꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯐꯒꯅꯤ. Waikhom Mani Girls College Thoubal hino Ministry of Sports Government of India khule hino National Sports Day josobu hi soloi. College le Principal Professor H. Manoranjan Sharma e Vice Principal Dr. S. Shyam Kiran no chithisa Indian hockey legendary Major Dhyan Chand ihi itsamokrokat. Hia sopye hiti hi basketball kokro ko hia soi. Kendriya Vidyalaya Laimokhong lelar modo name e otamano lar chihi hrothupio ro school le kofu mai he hino lamphel he hino khocho hi sowe. Kendriya Vidyalaya Laimokhong le lar modo name hi umai krachoro reini phahi boe itiwe e fuli hi ichocho ko hedu hino lar chihi kaloshia boe duwe. Kendriya Vidyalaya le kofu mai no Kendriya Vidyalaya Langjing Lamphel e akampat he hino volo kothopano kathogocho hi soledo peabuya larmodo namai hino volomo bueduwe. Kendriya Vidyalaya Laimokhong le larmodo namai e otamai no Kendriya Vidyalaya Lamphel principal ye volo kadi kocho hi so e hiva amim kocho le hino larchi hi shift ka ha so modo diledo kopholo e Kendriya Vidyalaya Laimokhong larmodo namai no ko hejo chilu sa hi larchi he hino modo diledo pewe. 这个么子，我么子看过来不来些。Chithokali Assembly Session bu ko hi arre ka praduno ami mu ko hi ko chewde. Ijo Assembly Session ko buhi India Parliamentary Democracy le chithoka kai ko zakali de ro mu ko hi sodile do CLP lojo o ibobino bewe. Ekosamai hele mehino khubusho ka pale hino omagali ijulotio kosochile hi sabu khehi thoe. Ejoko hi hise ISTV mao josobu kolaga pedino kraloshe omata film mujio.